rit undan stormi frá Herjarhóli og vornótt frá Hólabrekku. Ragnar keppir fyrir Kastalabrekku. Vertu velkominn Ragnar, þú hefur þína sýningu með því að gefa okkur skýrt merki og gjörðu svo vel. Þá hann Ragnar snart kominn og hann ætla að sýna okkur opin sniðganga tölti á brokki, taumur gefin á brokki, hraðabreytingu á tölti og slöngulínur á brokki. Þannig að þar alveg þó nokkrar æfingar sem ætla að sýna okkur, bæði ýmist á tölti og brokki. Þá hann væntanlega byrjaður á opnum sniðgangi til hægri eða hvað. Það svona aðeins ójafn þarna. Já. Byrjaði frekar vel. Var svona eins ójafn bæði. Já. En opinn sniðgangur er líka safnandi æfing. Já. Mögulega byrjaði hann bara að safna sér aðeins svo mikið og verður þar að leiðandi ójafn. Betri upp á þessa hendi. Já. Svo það spurning, hætt að safna sig á mikið? Nú förum við ekki kannski í svona nortapælingar hérna. En þú getur klárlega getur hesturinn byrjað að safna sér það mikið að hann ráði ekki við það og þar að leiðandi verður hann ójafn. Já, það hérna góð pæling á þessu. Virkilega flott pæling. En hérna kemur hraðabreyting. Það er virkilega góð hraðabreyting að Já, ég held það. Sýnir góðan mun, greinilega niðurhægingu sem mjúk einhvað síður. Sýnir líka söfnun í niðurhægingunni. Já. Kemur svona á til með svona eins og þarna beygðu smá svona öllirnar ójafnvægi. Já. Hvað veldu þér svona kannski að rudda mitta en hérna hefur kannski ekki afgerandi áhrif æfingarnar en svona, já. Væri svona skemmtilegur upp á flæði svo reyminskungum? Já. En það líka yfirleitt þegar hann byrjar að safna sér og þegar það kemur aðeins ójafnvægi að þá byrjar hann líka að slá taglinu. Já. Þannig, en mér fannst svona, þessi hraðabreyting var fín, fyrri fannst mér vera betri. Já. Það var svona jafnari, það kom einmitt smá ójafnvægi, eða svona ójafna hreyfingar aðeins í niðurhægingu. Það var náttúrulega alls ekki á það. Opni sniðgangurinn. Þarna er hann frekar góður. Byrjaði aðeins. Já, gekk ekki alveg eins vel að koma inn í æfinguna áðan, sko. Byrjaði svona full sveiður í hálsinum en endaði svo vel. Betra. Svona fyrst vera ans erfiðar að hérna ná stjórn á ytri hliðinni á brokki miðað við töltið. Endar líka mjög vel svo og þá kom svona fjæðumagn í brokkið og hestur fór að kvölda sig, þannig að það er jákvætt en einmitt svona byrjunin var ekki alveg eins mjúk og svona smúð og á töltið á hann hjá honum. Síðan fer hann í taumur gefin. Hann svona aðeins í og úr æfingu. Fyrir lengi sér vel og svo kemur hann upp og en svona, var löng skrif í þessu og nokkuð góð hraðstjórn en fór svona aðeins ölliti á frampartin í æfinguna og svona aðeins, þá fór hérna, held ekki alveg lengdarjafnvæginu held ég, alveg fullkomlega. Koma þá frá hérna slöngulínur. Þær hafi bara gengið frekar vel. Já, mér sýnist það líka. Góð rauleið, fín sveigja, góð stjórnun hjá knappanum. Knappinn líka yfirleitt sýtir vel og hérna rólegur og leipinn hestinn og hjálpar honum með að koma frá vandamál. Það nefnilega ákveðin tækni líka og andlegur styrkur að svona með taltarósinni og hjálpa hestinum. Og það mínúta. Það 1 mínúta. Hvað finnst þér fjötið? Hann átti svona góða kafla í því, svo fór hann aðeins að flýta sér og svo átti hann aftur góðan kafla fannst mér. Já. Svona þessi gangskiptum var kannski ekki alveg
svona til hækkunar á flæðureinin sko allavega, svona smá hiksta og hérna með kemur svolítið taktsláttur. Skemmtilega góður hérna á tölti. Já. Alveg útgeislun á honum hér. Já, virkilega góður hérna á töltinu. Ég held að þetta alveg heilt yfir, þetta bara búin að vera alveg mjög fín sýning hjá honum. Já. Kemur aðeins meiri kraftur á tölti, líka gaman að sjá. Og það tími. Hann liggur fyrir við Ragnar og Bylur. Kom ansi skemmtilegt stökkarni í lokin, leiðinlegt að hann náði ekki klára langhliðina á því. Hann hefur alveg lyft sér rosalega vel upp á framan og skemmtilegur á því. Hefði verið gaman að hafa það með inn í gangtegund. Og við ætlum að fá einkunnir.